Kün şerifiñiz hayırlı olsun, saatlerde 15:30, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 832-nci künü ketmekte. Bu saatqa olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Türkiyede kene de terakt, eñ azından eki insan elâk oldı. Sabadan Mardin bölgesiniñ telükesizlik hızmeti yanında patlav yüz berdi. Bu aqta Habertürk telekanalı bildire. Olğan malümatqa köre, araba binanen çatışıp patlağan. Bina büyük zarar körgen, yaralanğanlarnıñ sayısı da pek çoq. Şimdi anda ekimler çalışmaqta. Tünevin Beyazit rayonında patlav yüz berdi, 11 insan elâk oldı, otuzdan ziyade yaralandı. Amerika Qoşma Ştatları Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalarnı quvetleştirmege azır. Bu aqta Devlet departamentiniñ reis muavini Viktoriya Nuland bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Ukrainağa qarşı yapılğan basqısı içün Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalar neticelerini bere. Росія зазнала чималих фінансових втрат через санкції, падіння цін на нафту та тривалу вразливість державного устрою. Поки Москва не змінила свій підхід до України, наша готовність до посилення санкцій, вочевидь, грає певну роль у стримуванні подальших зусиль Росії з загарбання українських територій. Американська сторона зараз активно працює з Європою, щоб санкції ЄС були подовжені наприкінці цього місяця, а також у контексті підтримки Франції та Німеччини у їхній провідній дипломатичній ролі в досягненні повної імплементації мінських угод. Keriç köprüniñ qurulmasına para ayırıluvı toqtatılğan. Bu aqta Forbes gazetası bildire. Soñki kere bücetten paralar keçken sene soñunda berilgen. Bu sene ayırılması planlaştırılğan 65 milliard rubleden qurucılıq şirketleri bir kapik bile körmegenler. Bu aqta baş qurucı Stroygazmontaj şirketiniñ yolbaşçısı akimiyetke yazğan mektübinde bildire. Onıñ sözlerine köre, böyle vaziyette şirket belgilengen müddette işlerini becerip olamaycaq. Para ayırılmağanı sebebinden qurucılıq meydanlarında tehnika yetişmey. Rusiye akimiyeti köpürni 2018 senesi soñunda işke tüşürmege işandıra. Canköy rayonında viran olğan köpür tamirlenmesine işğalci akimiyeti aman-aman 40 million ruble ayırğan, lâkin tamir işleri öyle de başlanmadı. Köylüler eminler, paralar tek vesiqalarda belgilengen. Pobednaya özeni üstünden keçken köpür bir yıl evelsi viran olğan edi. Şimdi bir qaç köy sakinleri aylanma topraq yolnen qullanmağa mecburlar. Sakinler şikâyet eteler, yağmurlar başlasa, topraq yolunda batalar. Köpürni ta keçken sene soñunda qadar tamirlemege işandırğan ediler. Очень много пожилых людей, которым или скорую помощь, или в Заречную медпункт, или что, мы не можем добраться. Не у всех есть транспорт. И по объездной дороге это там очень далеко, и сообщение такое, там дорога не очень сейчас. Если вы посмотрите, там яма на яме. Мост очень нужен. И тем более школьникам, если бы детки вот не ездили вокруг время, и они раньше стали выходить, автобус экономил бы и тоже и время, и бензин. Они приехали, пробурили, взяли это породу земли с реки. Вот. И так на этом дело все заглохло, как он был, так и... И не знаю, когда он сделается. Не верю, то что очень большую сумму денег надо. Я не думаю, что выделили такую сумму кто-то. Говорят, что деньги выделили уже, а моста нету. А на мост уже выделили. Просто они туда угорают, на эту дорогу. Ты по ней проехал? Посмотрел бы, что эту дорогу каждый месяц засыпают. В этом году не верю опять. Уже год прошел. Keriç aydavcıları yol qazaiy alda olğanından sebep qaidelerni bozmağa mecburlar. Aksi alda çuqurğa tüşip köpçeksiz qala bileler. Aydavcılar yollarda tamir işleri keçirilmegenine şikâyet eteler. Şimdi şeerde olğan yol vaziyetini bombalanğan yolnen qıyaslaylar. Er ay aydavcılar arabalarını tamirlemek içün bayağı para masraf etmege mecburlar. Yerli işğalci akimiyeti tek tamir işlerini keçirmege işandıruvlar bere. Месяц назад попал в яму, погнул диск, пришлось ремонтировать, и колесо уже надо менять. У нас везде ямы на дороге, я думаю, это ни для кого не секрет. В городе ужасно. Безусловно, ходовка. Приходит в негодность в течение трех месяцев, приходится как минимум, не знаю, сальники менять на амортизаторах. Каждый день все одно и то же. Шаровые, наконечники, сайлентблоки, все расходники обычные, амортизаторы. На сегодняшний день торги уже объявлены. Сейчас в планах, э, значит, первое будет Кулябинское шоссе, которое будет восстановлено полностью по последним технологиям применения новых материалов э, для реконструкции асфальтного покрытия. Потом следующее у нас будет Еременко улица. Э, Также запланирован ямочный ремонт по всему городу. Запланирована разметка по всему городу. Aqyarda çirkef suvlarınıñ 70 fayızı deñizge temizlenmeden taşlana. Bundan ekolog Margarita Litvinenkova emin. Bu aqta o Krım Realii efirinde bildirdi. Onıñ sözlerine köre, böyle yalıda yuvunmağa sağlıq içün havflıdır. İnsanlar qolaylıqnen hastalıq qazana bileler. 70% канализации сбрасывается в море. В Севастополе канализация не очищается. Биологической очистки на основных э, очистных сооружениях, которые были введены в э, строй, частично введены в строй в 1969 году, это южные очистные сооружения наши, биологической очистки там нет. То есть э, в море сбрасываются условно очищенные стоки. Они не проходят основные, так сказать, эффективные этапы очистки. Это физико-химические дезинфекции. То есть недезинфицированные стоки сбрасываются в море. Существует там только механическая очистка. И вот эти все стоки, они идут э, как раз вот туда, куда э, приезжают оздоравливаться вот, россияне, украинцы, все, то есть в наше море. А в Балаклаве даже очистки не происходит. Вот в этой красивой Балаклаве, куда привлекают туристов, пытаются привлечь, очистки не происходит. Bala meydançıqları ve çeçek klumbaları, yolaçıqlar ve yeşil zona, er yerde polietilen paketleri ve aşayt qalımtıları. Aqmescit sakinleri şikâyet eteler, Şevçenko adına bağçası çöplükke çevirile. Balalarnen kezgen ana-babalar çöplükni özleri cıyıştırmağa tırışalar. Lâkin kün-künden çöplük çoqlaşa. Belli oldı ki, bağça yolbaşçılığı bir aydan berli çöplük cıyıştırılmasınen oğraşmağan. Вот там пакеты большие с мусором лежат, мусорки все переполнены. Сейчас вот даже ветер поднимается, разносится все это по парку. У нас маленькие детки здесь, мы гуляем с ними. То есть даже выбросить мусор некуда. И дети, вы сами видите, за это все хватаются, за это все берутся. Вроде бы маленькое место, оборудовано, красивые площадки сделал, но грязь неимоверная. Вы понимаете, что я сейчас просто шла, элементарно обратила внимание. Переполненные э, эти урны. Мы самостоятельно на детской площадке что смогли, собрали в коробке, но вывести как бы такой возможности у нас нету. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi sizlerge eyi künler tileyim. 17.30-da ukrain tili haberlerinen Eskender Memetovnı qarşılañız. Men ise sizlernen sağlıqlaşam yarınğace.